Омна куйдым. Мин бүген һеҙгә йомаҡтар әҙерләгәйнем. Һин һөйләп бөттөңмө, юҡмы әле сит илдәр тураһында? Хәҙер һин инглиз телен беләһең, немец телен, француз, рус, әлбиттә. Һәм испан телендә уҡыйым хәҙер. Испан Башланым ғына. Нисек һиңә еңел биреләме, йәки ҡыйыныраҡмы? Испан теле миңә еңелерәк. Сөнки француз теле һәм испан теле ул надо с собой почаще говорить, чтобы вспоминать слова. Так и делаю, потому что я когда начинаю сама собой говорить, что-то пытаюсь рассказать, объяснить, понимаю, что слово пропало из головы. Я сразу проверяю в словаре. Ага, там вспомнила или не знала, записываю. Так, похоже, очень похоже. Улар бер-береһенә оҡшагандар. Улар бит күп, берәүҙән күберәк булғас, оҡшагандар. Множественное число, да? Оҡшай, это просто нравится, ну, похож. И также нравится, да, ведь слово? Миңә рус телен, испан телен өйрәнергә оҡшай тип әйтһәгеҙ була. Оҡшагандар, оҡшаған, это именно похоже. Оҡшагандар. Шулай испан теле генә еңелерәк була, еңелерәк. Һәм мин ике испанец тип ҡуяйым. Испандар эшләйем. Без ҡайһы берҙә аҙ генә итеп һөйләшәбез, онлайн һөйләшәбеҙ. Аҙ генә. Мин январҙа ғына башланым. Ғинуарҙа башланым. Шунан һуң мин күп итеп һөйләшә алмайым. Хәҙер әле күп итеп һөйләшә алмайым. Шулай итеп, Маринаның нисә теле булды инде? 6 булдымы? Алтау. Русса, башҡортса, инглиз, француз, немец һәм дә испан. 6 тел һинең. Афарин. Аны һөйләшеп һөйләшмәйем инде. Миңә уҡырға оҡшай. Сам процесс изучение, уҡыһының процессы. Мин сит илдәрҙе өйрәнергә яратам. Мин сит илдәр нисек була ул? Сит телдәрҙе өйрәнергә яратам. Дөрөс була бит ағым. Марина, хәҙер һиңә бер бәләкәй генә күнегеү. Һин башҡорт телен өйрәнгәйнеңме мәктәптә, или өйрәнмәнеңме? Юҡ, беҙҙә ул булманы. Мәктәптә мин уҡыманым башҡорт телен. Минең туғаным, сестренка, минең һеңлем мәктәптә аны уҡыны, башҡорт телен уҡыны. Башҡорт телен өйрәнгән. Мин ниңә һорайым, күнегеү ул беҙҙең упражнение. Рус телендә беҙ өйгә эштәр яҙып дәрестә 17 упражнение, 3 упражнение. Башҡорт телендә беҙ өйрәнгәндә 3-нсе күнегеү, 5-нсе күнегеү. То есть это упражнение, да? Хәҙер һиңә бер бәләкәс кенә күнегеү. Мин һиңә сифатты әйтәм. Я тебе говорю прилагательное. Башҡорт телендә әйтәсәкмен. Һин уны сағыштырыу формаһына әйләндерәһең. То есть ты выменяешь сравнительную форму. Яңы беҙ һинең менән яңы һөйләшеп әйтеп киттек. Еңелерәк дигән һүҙҙе әйбәт. Легче. Мы сравнили, да? И мы сейчас вот немного подберем еще прилагательные, и ты будешь их
вот в эту форму ставить. Мәсәлән, матур. Так, матуррак. Әйе. Ауыр. Ауыррак. Әйе. Яшь. Так, яшеррак. Әйе. Ак. Акрак. Агырак. Q хәрефенә әйләнә. Агырак. Кара. Окей. Так, окей. Карарак. Карарак, әйе. Ябык. Ябыррак. Ябыгырак. Тағы ла Q хәрефе Г хәрефенә әйләнә. Ябыгырак. Ябык нимәкәйдер нимәне аңлатканын беләһеңме? Ябык худой. Да, әйе. Яҡшы. Яҡшыраҡ. Әйе. Оҙон. Оҙонораҡ. Әйе. Бына беҙ яңы үткән һүҙҙәр, улар бөтәһе лә сифат тип атала, то есть это прилагательное. Что такое прилагательное вообще? Давай вспомним. Что оно описывает? Сифат. Так, прилагательное. Сейчас такой... Запись идет, да? Да. Не хочу, чтобы это в записи оставалось. А потом будешь смеяться. Потом, когда уже будешь бегло говорить, будешь, вот я молодец, я так вот сейчас такой скачок. Так, прилагательное это свойство существительного или какое-то качество описывает. Правильно, да. То есть это признак, да, дает какой-то? Да, признак предмета, да. И потому хәзер башкорт телендә шулай ук сифат дигән не бар бит инде, часть речи. Нисек була инде ул часть. Беҙ дә шулай итеп күберәк төрлө сифаттарҙы ҡулланһаҡ, беҙҙең телебеҙ байыраҡ була. Мына тағы ла байыраҡ, бай, да? Сравнение богаче будет, да? Шул сифаттарҙы беҙгә күберәк ҡулланырға кәрәк. Да, согласна. Мин риза. Мин риза. Да что такое? Такие... Ладно. Мәсәлән, Марина һиңә әйтеп китәм. Мәсәлән, мин риза тип әйтһәк тә була, һәм ризамын тип әйтһәк була. Шулай мин һөйләйем. Мин һөйләймен. Шулай итеп, икенселәк нидә була инде формула. Шулай ук мин хәҙер мин ашайым. Мин ашаймын. Ике формула беҙ әйтә алабыҙ. Бер үк нәмәне. То есть об одной и той же вещи мы можем вот в двух формах говорить. Если это речь идет обо мне, да, то есть от себя мы говорим. Так, еще хочется спросить, вот единственное множественное число, есть трудности? Да, есть. Иногда не помню, там есть же несколько окончаний. Дар, тар. В зависимости от того, какая последняя буква. Вот это вот не всегда. То есть, я только разговорный башкирский, да, знаю. То есть, как вот привыкли говорить, так и говорим. А вот правило прям я читала его, где-то пыталась даже запомнить, но могу просмотреть это правило еще раз. Но проблемы бывают, да. Иногда чувствую, что неправильно окончание использую. Да, поняла. Смотри, я тебе сейчас правила давать не буду, я не вижу в нем смысла, по сути. Здесь на самом деле очень все просто. Со временем нужно просто привыкнуть. Беҙҙең башҡорт телендә шулай как будет Алсу единственное множественное число? Башҡорт теле уҡытыусы һәргәһендә ултырғас вообще йәтеш. Күплектә һәм берлектә. Берлек — это единственное, күплек — это множественное. Беҙгә гүзәл инеп килә. Хәҙер гүзәлде көтәйек. Гүзәл, сәләм.
Что-то, меня аңламадым, 20 часов написано было по Москве. Өфө вакыты буенча язган. Шул ук вакыт мин кисә һеҙгә яҙырға онотканмын. Ғәфү итегеҙ һәм шул ук вакыт икәнен әйтмәгәс һеҙ буталып калганһығыҙ. 20 может. Güzel, biz bugün bilmәй йөрөйбеҙ. Марина беҙгә шундай матур яңылыҡ әйтте. Марина, әйтеп китәһеңме тагын? Бөгөн халыҡ-ара туған теле икән. Көнө. Туған теле көнө икән. Туған теле көнө икән. ЮНЕСКО белән официальный. Рәсми. Официальный это рәсми. Рәсми. Рәсми тел тиҙәр, официальный язык. Рәсми байрам, официальный праздник. Гүзәл, әлдә һеҙ керҙегеҙ, сөнки беҙ ятлаган йырҙы йырлап үткеҙеп килә. Бер куплет булһа ла, беҙ ошо йырҙы бергәләп йырларбыҙ дәрес аҙағында. Хәҙер беҙ мына күплек һәм берлек формаларын ҡабатлап үтергә әҙерләнеп ултыра инек. Һеҙ кереп индегеҙ беҙгә. Шуға ла күплек, берлек ул единственное множественное число. Башҡорт телендә ул формалар бар. Мына бәҫәлән, инглиз телендә улар юҡ ибет. Марина. Единственное множественное. Есть. Есть. Да. Перепутала. На каком-то нету. Француз телендә бармы? Бар. Инглиз телендә родов нету. Он, она. Вот, может, вот с этим я перепутала. То есть, бына беҙҙең башҡорт телендә улар бар. Әйҙәгеҙ, мына мин һеҙгә хәҙер исемдәр әйтеп китәм. Исем это существительное. Беҙ уларҙы күплек формаһына әйләндерәбеҙ, йәме? Мин һеҙҙең исемдәрегеҙҙе әйтермен, һеҙ әйләндерерһегеҙ. Мәҫәлән, икмәк. Марина, икмәк, күп икмәк нисек була? Күплек формаһы. Икмәктәр. Дөрөҫ. Алма, Гүзәл. Алмалар. Әйе. Өй, Марина. Өйҙәр. Өйҙәр, әйе. Өҫтәл. Өҫтәлләр. Өҫтәлдәр. Өҫтәлдәр, әйе, д хәрефе менән яҙыла. Мына шул уҡ окончаниялар тураһында Марина әйтеп китте. Мин иногда путаюсь, говорит, то есть именно лар, дар, дәр, дәр. Улар тураһында беҙ һуңғараҡ үтербеҙ, уларҙың ҡағиҙәһен әйтермен. Хәҙер беҙ һөйләргә өйрәнергә тейешбеҙ, матур итеп. Сәс, Марина. Так. Сәсләр. Сәстәр, башҡортса. Сәстәр. Сәстәр. Сәстәр, мы говорим, это другой язык? Нет, это тот же язык, просто мы в башкирском языке тоже смягчаем иногда. Сәсләр. Һөйләгәндә сәсләр тип әйтһәк була. Сәстәремде, сәсләремде тип әйтәбеҙ бит. Тарайым, мәҫәлән, шунан да бәлеш, Гүзәл. Бәлештәр. Бәлештәр, эйе. Ниндәй һүҙ әйтергә аптырап торам. Күлдәк. Марина. Күлдәктәр. Эйе, күлдәктәр. Ултырғыс. Ултырғыстар. Ултырғыстар, эйе. Китапта әйттек шикелле. Китап булдымы? Юҡ. Китап, Марина. Китаптар. Китаптар, эйе, тар. Телефон. Телефондар. Телефондар, эйе, д менән. Сынаяҡ, Марина. Сынаяҡтар. Эйе, сынаяҡтар. Бенақтар, не знаю. Сынаяҡ это чашки. Чашки. Шәшкеләр тиебеҙ. Шәшкеләр. Чашки. Шулай беҙҙең башҡорт телендә кәсәләр бар. Кәсә. Эйе, түңәрәк кәсәләр. Сынаяҡ ул инде именно такая чашечка, да?
Шунан салбар, гүзәл. Салбардар. Салбарҙар, эйе. Шунан тағында дәфтәр. Дәфтәрҙәр. Дәфтәрҙәр, эйе. Күҙ. Күҙҙәр, эйе. Пока етеп торор. Һәм тағы ла мына мин һеҙгә йомаҡтар әҙерләгәйнем. Беҙҙең бер нисә минуттан ваҡыт өҙөлә һәм яңынан инерһегеҙ, яме тағын бер 15 минут беҙ өйгә эште ҡабатлап үтеп китербеҙ. Бик иғтибар менән тыңлайбыҙ һәм дә яуаптар бирәбеҙ. Ҡат-ҡат үҙе, бөхтә, ипле, күпте белә. Әйт, ни була? Кат-кат. Это как переведете? Листы за листами, слои за слоями. Эйе. У чего есть слои? Бөхтә. Һуған. Күпте белә. Һуған күпте беләме? Китап. Эйе, дөрөҫ. Китап. Белгәс сразу уйлайым китабын. Энциклопедия. Кеше күп белһә, ходячая энциклопедия книга. Эйе, дөрөҫ. Тамаҡ ҡырып, йырлай-йырлай, йүгереп инә ояға. Йомортҡа һалып өлгөрмәй, һөрән һала донъяға. Тамаҡ ҡырып, тамаҡ нимәкәй була? Тамаҡ горло. Эйе. Тамаҡ ҡырып тиҙәр. Нисек була ул? Ҡысҡыра. Ага. Прям, как скажете? Горло. Да, горло рвет. Йырлай-йырлай. Йүгереп инә ояға. Йомортҡа һалып, беләһегеҙме? Ояны беләһегеҙҙер әйбәт, нимәкәй икәнен? Уяны? Юҡ. Ояға. Оя — это нора, либо место, да, где вот обитают домашние животные. Йомортҡа һалып өлгөрмәй, һөрән һала донъяға. Һөрән? Һөрән, эйе. Сильно кричит. Йомортҡа кем һала? Тауыҡ. Тауыҡ, эйе. Һөрән һала донъяға. Здесь имеется в виду, что цыплята. Донъяға киләләр, әйбәт. Йомортҡанан. Йомортҡа һалып өлгөрмәй, то есть не успела снести яйца, а приходит вот как бы цыплята, да? Тауыҡ, эйе. Тағын. Бик иртә тора, көндөҙ бешерә, тиргә батыра. Тик кискә табан тауға ултыра. Ҡасып юҡ була. Ҡояш. Ҡояш, эйе. Бөтә һүҙҙәре лә аңлашыламы? Юҡ, бер һүҙҙән аңламаным. Бик иртә тора, көндөҙ бешерә, тиргә батыра. Тиргә. Тир — это пот. Окей. Батыра, то есть тиргә батыра, вгоняет в пот, если уж перевести, да, на русский. Тик кискә табан тауға ултыра. Ҡасып юҡ була. Былар аңлашылалар бит. Төнгө күккә хужа ул, ергә нурын һуҙа ул. Таң атҡанда юғала, әйт әле, ул ни була? Төнгө күк... Юҡ. Тағын уйлайбыҙ. Төнгө күккә хужа ул. Был һөйләмде нисек аңлайһығыҙ? Царица ночи. Да, хозяйка. Хужа ул хозяйка, да? Хозяин. Төнгө күккә. Это не ночная сова? Нет. Төнгө күккә. Что такое? Ночное небо, да? Хозяин ночному небу. Ергә нурын һуҙа ул. Свет на землю светит. Да, то есть һуҙа — это протягивает, да? Нурын
это свой луч. Таң атқанда юғала. Әйт әле, ул ни була? Башкорт һүзен белмәйем. Башкортса нисеге дип аталма. Ай, инде айтып уйламадың, Марина. Е. Тагын бер Мотор, это загадки такие красивые. Хәзер тагын бер ятешрәк. Бер туктамай төҙөйҙәр, ҙур йөктәрҙе йөкмәйҙәр. Булһалар ҙа кескенә, тик тормайҙар һис кенә. Тагын бер тапҡыр. Бер туктамай төҙөйҙәр. Как переведем? Строят Без остановки. Әйе. Ҙур йөктәрҙе йөкмәйҙәр. Большие грузы. Что делают? Йөкмәй. Йөкмәйҙәр. Несут. Да, на себя взваливают, да? Ага. Булһалар ҙа кескенә. На самом деле очень маленькие сами. Хоть и маленькие булһалар, да? Булһалар ҙа кескенә, тик тормайҙар һис кенә. Двигаются вечно. Да, не стоят на одном месте, да? Совсем не стоят. Һис кенә. Это совсем. Тик тормайҙар. Кемдәр икән улар? Тагын да башҡорт һүҙләр. Башын... Мин һеҙгә бер подсказка әйтәм. Беҙҙең Башҡортостан Республикаһында ошо нәмә тураһында, ошо нәмәнең исеме буйынса бер район бар. Өфөнән алыҫ түгел. Я думала, это муравей, но теперь что-то это... Да, муравей. А как будет муравей? Не помню. А как по-башкирски? Ҡ белән башлаймы? Ҡ белән Q башлаймы? хәрефенә башлана. Кугарсенец голубка. Эйе. А это? Ҡырмыҫҡа. Ҡырмыҫҡа. Эйе, ҡырмыҫҡа. Мамайның Кырмыскалы, вот перевод оказывается. Вот, да, Кырмыскалинский район. Вот теперь узнали, да? Так, и последнюю загадку. Так. Хәҙер еңелерәген ҡарайым, һүҙҙәр аңлашылған булһын өсөн. Аңлашылған өсөн. Ошоно әйтеп ҡарайыҡ. Ҡояш ҡалҡһа, арттан ҡалмай, болот баҫһа, юғала. Йә, әйтегеҙ әле, дуҫҡайҙарым, был һуң тағы ни була? Тағын бер тапҡыр ятабалағыҙ әле. Ҡояш ҡалҡһа, арттан ҡалмай. Тәржемә итәбеҙ? Если выглядит солнце, не отстает от него. Что делает? Не отстает. Да, не отстает. Болот баҫһа, юғала. Если набегают тучки, то теряется. Да. Я әйтегеҙ әле, дуҫҡайҙарым, был һуң тағы ни була? Тут уже просто за вопрос. Марина, тағын башҡортса. Руса белә башҡортса, юҡ? Юҡ. Ҡараным инде. Нисек була? Күләгә тень инде. Тень, да, дөрөҫ. Афарин. Һеҙ ошо йомаҡтарҙы аңлағанығыҙ бик һәйбәт. Ә инде яуаптарын, әлбиттә, тәржемә итергә мөмкин. Афариндар. Һәм дә... Гүзәл, һеҙҙең хәлләрегеҙҙе һөйләп китегеҙ. Инде яңылыҡтар бәлки барҙыр. Шунан бер ятларға тейеш булған йырҙы йырлап китегеҙ. Башҡортса һөйләйбеҙ. Был одна минең каникул. Каникул.
Шулай булыр инде каникул. Яладма. Шул каникул лыжа шуарга. Так, лыжи, давай вспомним, как будет лыжи. Лыжи. Саңғы. Санга это не санки разве? Сана – это санки, саңғы – это Это лыжи. лыжи, да. Сейчас я вот напишу вот здесь. Санга лыжи. Сана санки. Саңғы шуырға йөрөнөгөҙмө? Шул каникул шуңа берилген, но менің бик күп переживания, не знаю как. Инәйем больниста, кардиоцентрға, операцияға ятты. Шуңа менің бұл адына бик қайғылар күп болды. Үҙемдә ауырып киттем аҙаҡ. Хәҙер бөтәһе әйбәт. Инәйемне выписывать иттеләр, сығардылар. Мин дә беренсе көн әйбәтләнеп киләм. Шулай, ярар. Гүзәл. Әйтәм, әҙерәк икенсе төрлөрәк үҙегеҙ күренәһегеҙ. Мин дә мына Маринаға һөйләп киттем, 1-3-4 көн ятамын, арҡам ауырта, әллә нимә булды, һыуыҡ тейгән икән. Шуға ла әсәйегеҙ инде хәҙер больнистан сыҡты, эйе? Бөгөн сыҡты. Шуңа мин дә саҡ исемә киләм. Бик ҡыйын булды. Әлбиттә. Беҙҙә көн бик матур тора, 15 градус йылы. Бик күп ҡояш. Яҡтырта, ҡыҙҙыра. Ҡыҙҙыра. Мин тышҡа ла сыҡманым. Бөгөн кисә сығырға тип йөрөйнөм. Юҡ, башҡорт теле була. Өйҙә ултырайым, Дәресте үткәрмәй. Эйе, аҙаҡ дәрес икенсе көнгә алмаштырған булғас, тиҙ генә ярты саатҡа ғына йүгереп сыҡтым. Бөгөн һаман да сыҡманым тышҡа. Әллә нисек бер тыныс түгел ине. Хәҙер инәйемә шылтыратҡайным, әйбәтләнеп киттем. Уже ваҡытта күп тип сыҡмайым тип йөрөгән. Даже аңламаным, что ваҡытта үткән икән. Шуңа гафу итегеҙ мине. Икенсе аҙнаға бөтәһе лә һәйбәт булыр тип. Әлбиттә, Алла бирһә, бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ. Иң мөһиме беҙҙең донъяла, беҙҙең тормошобоҙҙа ул итәнлек, һаулыҡ, үҙебеҙҙеке һәм дә иң яҡын туғандарыбыҙ урта. Шуға ла, әлбиттә, һеҙ һуңлаһағыҙ ҙа, беҙ һеҙҙе яратабыҙ, көтәбеҙ, һәр саҡ шатбыҙ. Әлбиттә, иң мөһиме бына һеҙ иҫән һау беҙҙең дәрестәргә килергә килеүегеҙ бик һәйбәт. Ярар, бик һәйбәт яңылыҡтар. Ярар. Шулай уҡ беҙ мына Марина менән үтеп киттек бит инде һөйләшеп. Хәҙерәк сифаттар темаһын үттек. Минең китабым, дәфтәремде киткәндәр. Хәҙерҙә ошо беҙ ятлай торған йырҙы ҡабатлап үтеп китәйек. Бергәләп йырлайыҡ тип мин уйлайым. Хәҙер мин ул йырҙы ҡарап нитеп алам. Һин гүзәл ятлай алдыңмы, или кәйеф булмағас ятлап тормаҫмы? Әйҙәгеҙ, мин һеҙгә ебәргән шиғырҙы, шул текстын табайыҡ, шул текст булап ҡарап, хәҙер мин музыкаһын ҡуям. Һәр китлек булһа ла ятлап йырлайым. Беҙҙең ваҡытыбыҙ бөтмәйме әле?
митинг Zoom'da 45 minut qana turarmiz. 40 minut. 45. Dörtte başlanalım. Biz ya 4 Nimaga? 5 minuttan soň как это 4 часа 5 minut 5 minuttan soň 4 saat 5 5 minut minutta. 5-нчеле? 5 minut 5-нчеле. Мен һораным безнең вакытыбыз бетмәйме икән Zoom'да? Булай вакыты буенча бетергә тиешне. Ниңәдер? Ярар. Так, текстты астыгызмы, кызлар? Астык. Хәзер. Я на мьют поставлю себя. Кара күзле был, бик башкортты, биткәйләрен алга Кызыл. Бик йырлай бул егет, өлгөрүп булмай. Йыгырдыгызмы? Әйе. Бул егеткә бик окшай, чөнки бул безнең ысынлап та башкорт кыздары тураһында һәм уларның матурлыгы тураһында дип уйлайм. Аңлашылмаган сүзләр бармы монда? Кашты беләһегезме нимәгә икән? Каш брови, Кара кашлы, кара күзле, был бит башкорт кызы, биткәйләрең. Был безнең биткәйләр матур итеп уменьшательный, ласкательный как бы превратил, да? Алгау алма, то есть розощек, ну, розовый, да, такой цвет. Иренең сия кызыл. Иренең губы красные, сия вот непонятно. Вишня. Как вишня, да. Цветом вишни. Әйе. Буйһыныңа күз теймәһен. Росту твоему, чтобы не сглазить. Да, не сглазить. Да. Но здесь, смотрите, буй было бы рост просто, да? Если бы, то есть, было бы буй, тогда рост. Буйһыныңа, это что, как будет? Хын, это что такое, вот, вы знаете? Хын, это вот как раз-таки буйһының, это вот фигура, наверное, больше вот, да, формы. Буйһыныңа күз теймәһен. Если бы просто буй был, то тогда рост был бы. Карама тура. Не смотри прямо. Күз теймәһен, то есть не сглазить, да, и не смотри прямо. Абау это такое слово, ну, упс, типа, ну, что-нибудь такое, короче. Аптыраңқырап та әйткән саҡта. Мин былай ауыл малайы. Да, я обычный деревенский парень. Катмарлы түгел, ябай. Не сложный, а простой. Да, это простой парень. Проблема. Так, тағы ла ҡабатлана. Иренең. Һәм дә дальше тағын бер куплет. Күҙ алдымдан юғалтырға өндәшмәй киләм ҡурҡып. Чтобы не упустить своих глаз, молча подхожу и боясь. Боюсь и подхожу. Өндәшмәй киләм. Ну, в принципе, мы не знаем, да, подходит он, не подходит, но он как бы около ходит, боясь, да? Хатта мында хата киткән, хатта тип яҙылырға тейеш. Хатта бесәй кеүек кенә урам буйлатып йөртөп.
кошка вокруг вьюсь. Да, вьюсь, как да. Әйләндең дә һүҙ башланың. Развернулась, сказала. Һүҙ башланың нисек була? Нисек тәрҗемә ителә? Начала Начала говорить. То есть она начала, да? А минең һүҙем бөткән. Я без слов встал. Да, у меня нет слов, то есть, да, һүҙем бөткән, грубо если перевести, у меня слова закончились, да, ну, переведем мы это как, ну, типа... Да, речи потерял, да, отлично. Яуапланым, я юк. Яуплаем, это как бы повторять? Яуаплаем, это отвечаю. Отвечаю. Яуап, это ответ, да. Я юк, понятно, да или нет. Күлмәһин унып үлкән. Вот честно скажу, унып үлкән я не поняла. Это вот в тексте так идет, который я просто скопировала. Поэтому не могу сказать, как он вообще... Үлкән вообще переводится как старший, но здесь, естественно, другое какое-то значение. Вот. Күлмәһин это... Не смейся. Не смейся. Да, не смейся на мои ответы, да, нет. Унып, вот унган телер ведь еще слово. Унган, как бы зрелый. Унып, может быть. Старший. Унып үлкән. Ну, не могу соотнести со смыслом, в общем, я здесь не могу, честно сказать, как это. Шунан да, кисә микән, бөгөн микән, өйөмә кайтмаганмын, ысын микән, түгел микән, шул ҡыҙҙы яратҡанмын. Кисә микән, бөгөн... Вчера ли, сегодня ли? Домой не пришел, да, не вернулся. Ысын микән, түгел микән? Правда или нет, что влюбился в эту девушку? Да, шул ҡыҙҙы яратҡанмын. Эйе. Нашындай матур йыр. Әйҙәгеҙ, менә хәҙер беҙ тағын ошо йырҙың 3-нче куплетын Марина уҡый, 4-нсеһен Гүзәл. Күҙ алдымдан юғалтырға, өндәшмәй киләм ҡурҡып. Хатта бесәй кеүек кенә урам буйлатып йортоп. Әйләндең дә һүҙ башланың, ә минең һүҙем килмәй... Что такое? Нет, не то. А минең һүҙем бөткән. Вот это слово сложно. Я долго пыталась его выговорить. Яуаплайым. Эйе я юҡ. Көлмәһин, унып үлкән. Әйе, һәйбәт. Гүзәл. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, был бит башҡорт ҡыҙы. Биткәйҙәрен алһыу алма, ирене сәйе ҡыҙыл. Сейә ҡыҙыл. Кисә микән, бөгөн микән, өйөмә ҡайтмағанмын. Ысын микән, түгел микән, шул ҡыҙҙы яратҡанмын. Һәм дә мин ошо ерҙә туҡтатҡайным, хәҙер 3-нче, 4-нче куплетты тағын бер йырлайбыҙ. Дауам итәбеҙ ошо ерҙән 3-нче куплетты. Әҙерһегеҙме? Ҡара күҙле был, башҡорт ҡыҙы, биткәйҙәрен алһыу алма, иренең сейә ҡыҙыл. Кисә микән, бөгөн микән, өйөмә ҡайтмағанмын.
сине түгелмейкен шул кызы яратканның. Кара кашлы, кара күзле был бик башлык кызы. Биткәйләрен ару алмай иренең сөяк кызы. Кара кашлы, кара күзле был бик башлык кызы. Биткәйләрен ару алмай иренең сөяк кызы. Кара күзле был бик башлык кызы. Биткәйләрен ару алмай иренең сөяк кызы. Кашлы, кара күзле был бик башлык кызы. Биткәйләрен ару алмай иренең сөяк кызы. Бұл бір строчканы ятларғыз деп ойлаймын. Бір 10 қабатланық. Нық тез ерлай. Нық тез ерлай. Бізге шул үйренерге керек енді біздің тезірек күйлерге, тезірек оқырға, шулның үшін бұл ерді хайлағайным. Һәм үдінің күйі де матур, позитивный. Тағында Алла бирһә, йырдар табырбыз. Шулайтып безнең 4нче дәресебез тамам. Һораударыгыз булһа, мин һезгә җавап бирермен. Хәзер мөмкин һораударыгызны бирергә яки чатта. Бөтәһе лә һәйбәт була, Алла бирһә. Бөтәгезгә лә исәнлек, һаулык һәм һезнең әлбәттә тугандарыгызга. Рәхмәт. Рәхмәт. Һезгә лә һаулык. Икенче аднага тиклем сорашуга. Әйе, рәхмәт. Һәм бөтәһегеҙ шәбәй итегеҙ. Шәбәй итегеҙ? Шәбәйегеҙ. Шәбәйегеҙ. Без үҙебеҙ ауырһаҡ, һин беҙгә әйтәһең шәбәйегеҙ. Рәхмәт, Марина. Если ты хочешь пожелать, ну, там вот, например, здоровья маме, Гузель, получается, да, шәбәйһендәр, да, то есть они пусть выздоравливают, она выздоравливает, шәбәйһен, потому что мы ее сейчас здесь не видим, и мы не напрямую ей говорим. Кыздар, минең икенсе аҙна шундай ныҡ төрлө мероприятияларға бай, беҙҙең бер бал буласаҡ. И именно 27 февраль көнө, шуға ла мин ул көндө ҡыҙғанысҡа ҡаршы үткәрә алмайым. Көндө беҙ анда семинарда буласаҡбыҙ һәм кискеһен шул бал була. Шуға һеҙҙе мына ниндәй көндә беҙ күсерергә мөмкинселек бар? Ниндәй көндә уңайлыраҡ? Пятница. Так, пятница ул беҙҙең 26-һы. 26-һы. Йома көнө, Марина, һин нисек? Эйе, 26-һы. Әммә, но, да, бит? Әммә? Эйе. Әммә мин 5 тиклем эшләйем. Беҙ 9-10-да башлар. Эйе, башлағас. Раз мы начинаем 9? 9, да. Меня, я хотела сказать, если мы начнем в 9, мне было бы удобно. Без 9... Без 9-да башлаһаҡ, меня... Уңайлыраҡ. Өфө ваҡытында әйтәһең, бит, Марина. Так, сейчас. Я разницу во времени не помню, секундочку, извиняюсь. 4 сәғәт. Сейчас время 5, у нас 9. Сәғәт 9 хәҙер. Мин хәҙер беҙҙә 4. 5 сәғәт булды. Беҙҙә Лондон белән 5 сәғәт. 10. Һеҙҙә 10 була. Поздно. Миңә һуң түгел, ҡыҙҙар. Мин сөнки беҙ хәҙер мына 22-һенән 26-һына тиклем Инстаграм буйынса уҡыу үткәрәбеҙ минең партнерым менән. Ул сәғәт 8-дә башлана. 2 сәғәт барһа ла, беҙ унда уже мин бушайым. Шуға унда әйҙәгеҙ 26 февраль көнө. Һеҙгә уңайлы буламы? Так, я слово все не могу понять. Подходить онлайла? Можно записать слово? Я не могу понять. Уңайлы? Это я спрашиваю, вам удобно? Уңайлы. Напишу. Уңайлы. Сейчас мне эту букву все время его ищу. Вот. То
То есть, и я могу сказать, эйе меня уңайлы. Әйе, дөрес. Не подходит, да? Да. Эйе меня уңайлы. Миндә 5 сәгать булыр, мин эштә генә 5 сәгатьтә. Миңа уңайлы. Гүзәл, һиңә лә әйбәт. Ярар, һөйләштек ату кызлар. Dur рәхмәт. Ярар, күрешкәнгә тиклем бетәгезгә лә иң яхшы теләктәр теләйм. Һау булыгыз. Рәхмәт. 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 Рәхмәт.